Nous sommes Nambule. Monsieur Soumet, auteur de Clytemnestre et de Saül. Déjà, mon jeune époux, quoi? L'eau paraît-elle? Non, la lumière, au fond de l'albâtre, étincelle, blanche et pure, et suspend son jour mystérieux. La nuit règne profonde et noire dans les cieux. Vois, l'éclipside encore n'a pas versé 3 heures. Dors près de Taniera, sous nos chastes demeures. Viens, dors près de mon sein. Mais lui, furtif et lent, descend du lit d'ivoire et dort étincelant. Il va, d'un pied prudent, chercher la lampe errante, dont il garde les feux dans sa main transparente. Son corps blanc et sans voile, il marche pas à pas, l'œil ouvert, immobile, et murmurant tout bas. Je la vois, la parjure. Interrompez vos fêtes, aux mânes un autel, des cyprès sur vos têtes. Ouvrez, ouvrez la tombe. Allons, qui descendra? Cependant, à genoux et tremblante, Néra, ses blonds cheveux épars, se traînent. Arrête, écoute. Arrête, ami, les dieux te poursuivent. Sans doute, au nom de la pitié, tourne tes yeux sur moi. Vois, c'est moi, ton épouse en larmes devant toi. Mais tu fuis. Par tes cris, ma voix est étouffée. Phébé, pardonne-lui. Pardonne-lui, Morphée. J'irai, je frapperai. Le glaive est dans ma main. Tous les deux, Pollion, c'est un jeune Romain. Il ne résiste pas. Dieu, qu'il est faible encore. De blanc, du vert, sa joue à peine se décore. L'amour a couronné ce luxe éblouissant. Écartez ce manteau, je ne vois pas le sang. Mais elle, ô mon amant, compagnon de mes vies, des foyers maternels, si ton charme a ravi, tremblante, mes complices, ici nos vœux sacrés ont fait luire à l'hymen des feux prématurés. Par cette sainte amour nouvellement jurée, par l'antique Vesta, par l'immortel Ré, dont j'embrasse l'autel, jamais nulle autre ardeur de mes pieux serments n'altéra la candeur. Non, jamais Pénélope, à l'aiguille pudique, plus chaste n'a vécu sous la foi domestique. Pollion, quel est-il? Je tiens tes longs cheveux. Je dédaigne tes pleurs et tes tardifs aveux. Corinne, tu mourras. Ce n'est pas moi, ma mère. Il ne m'a point aimé. Oh, ta sainte colère a comme un dieu vengeur poursuivi nos amours. Que n'ai-je cru ma mère et ses prudents discours? Je ne détourne plus ta sacrilège épée. Tiens, frappe, puis vécu puisque tu m'as trompé. Ah, cruel, mon sang coule. Ah, reçois mes adieux, puisses-tu ne jamais t'éveiller. Juste Dieu.